HBO Records and Oyoboy Production. Lakat ikas kasuidahan tangamin apaladay ka basul kadi nusyak asit ganda na beng-bengkan day tuy make up ko na inkis met tuy lipstick ko nakiting kan tuy bestida magkita laeng na pintas Alex ko unada siyak tay garampang babalasan siya kaguradahan aglalo no adda asala lalaki agi inunadahan no da akon iti salaan jak paatiw kada kwada nauray anyaman asala siya kuntay istar da serga maragampang isipun kunada ay jak pulos maawat dayta maragampang isip ipupukaw da isardeng yun apala dayta. HBO Records and Oyoboy Production. Iti kalsada siya kuntay tal-talyawenda patpatong ko anyat kiminan siyak meten tay kit-kita enda at sa lupang sa gawisida nagdilalaki ipatayab da babaro wenno adda asawa agkatay da no siyak makita da kunada siyak tay garampang babalasan siya kagurada